Ano ang ngaran han kahoy nga ginbawalan han Dios? Hiraadan ngan Eva nga kaunan. Bible question number 5 an baton. An kahoy han hibaruan han maupay ngan maraot. An ginbawalan han Dios hiraadan ngan Eva nga kaunan. Ginsid ngan hirahan Dios nga diri kumaon han bunga hini nga kahoy. Mababasa ini sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 16 ngadto 17. Anuman an aton mahibabaruan hini nga pakiana. Amo nga ang Dios nagahatag hin mga sugo para haaton kaupayan. Ang pagkamasinugtanon haiya nagpapakita han aton gugma ngan pagtapod haiya. Ako'y Sister Maria, hinaot may nahibaruan kaya na. Ngan padayon kita hapagibaro, han pulong han Dios. Ang Ginoo padayon nga magbindisyon haan